telespetadores, benvindu novamente ba programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Parlamentu Nasionál haruka ona alterasaun lei estabelesimentu RAEOA no GSM ba Prezidente Repúblika atu promulga, no mós Governu Singapura apoia Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Reprezentante Espesiál Governu ba Asuntu Petrolíferu, Kay Rala Xanana Gusmão, segunda-feira ne'e aprezenta proposta kona-ba alterasaun lei tributária Fundu Petrolíferu ba Konsellu Ministru. Konsellu Ministru aprova ona alterasaun lei tributária no lei Fundu Petrolíferu, hafoin xefe negosiadór delimitasaun fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, aprezenta iha reuniaun estraordináriu iha Palásiu Governu. Ho aprovasaun ne'e, iha tersa loron 9 fulan Jullu ne'e, Governu sei entrega ba Parlamentu Nasionál atu lori ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hodi promulga no publika. Ohin, Konsellu Ministru rona aprezentasaun naruk, aprezentasaun ezautiva husi maun-boot Xanana Gusmão, nu'udar líder negosiasaun nian, chief negotiator, ho espesialista sira husi ANPM, Ministériu Finansas, Prezidente ANPM, señór Dino da Silva, rasik maka lidera aprezentasaun ne'e ho maun-boot Xanana. Konsellu Ministru rona hotu i aprova propostas alterasaun leis ne'ebé ita tenke altera. Konsellu Ministru sei prepara aban dadeer hodi hatún ba Parlamentu Nasionál. Tanba leis tenke liu husi Parlamentu Nasionál, maka ita tolu husi Parlamentu ba Señór Prezidente da Repúblika. Aban lokraik Konsellu Ministru kontinua haree de'it dekretus-leis de'it. Tanba dekretus-leis ne'e Konsellu Ministru la presiza hatún ba Parlamentu, haruka loos de'it ba Señór Prezidente da Repúblika, hetan promulgasaun no publikasaun. Planu ne'e atu halo hotu antes de 30 de agosto, bainhira iha ona troka de notas, hodi konfirma katak Parlamentu ita-nian ratifika tiha ona tratadu entre Commonwealth Australia ho Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Lei tributária, ohin diskute, rona maka'as detalles, artigu ne'ebé muda, no mós lei Fundu Petrolíferu, ne'ebé rona tenke muda. Tanba sá mak tenke muda? Tanba lei sira-ne'e halo kontestu JPDA nian. Akordu tranzisaun nian ba esplorasaun konjunta. Bainhira ita-nia Parlamentu ratifika iha dia 30 de agosto, ba Prezidente haruka publika, ne'e hahú ona tratadu foun ho fronteiras marítimas permanentes. Ne'e mapa ida ne'ebé iha tratadu ne'e, ne'e Timor-Leste nian mesak de'it ona. Ita-nia territóriu soberanu. Ne'e duni akordu sira hotu ne'ebé ho ConocoPhillips, ho Woodside, ho Bayu-Undan, Kitab, Buffalo ne'ebé iha akordu ne'e hatama tiha mai Timor nia territóriu. Kontratu sira-ne'e tenke hadi'a, ajusta, hodi aserta ho tratadu fronteiras marítimas permanentes. Ne'e servisu ida ne'ebé mai husi dook, fulan neen resin, ANPM mak lidera, bolu transitional arrangements. Diskute ho governu Austrália, ho kompañia sira hotu, kontratu ba kontratu, PSC sira-ne'e hotu, hodi hetan konkordánsia ida-idak nian, depois konkordánsia koletiva. Tanba agora ita-nia objetivu maka la iha oras ida ke ita halo ratifikasaun tratadu, ke kompañia ida seidauk iha kontratu atualizadu, ajustadu. Iha debate lei hirak-ne'e, governu konsege altera lei tributária no lei Fundu Petrolíferu, tanba lei sira-ne'e halo kontestu akordu tranzisaun nian ba esplorasaun konjunta. Wainhira Parlamentu ratifika iha loron 30 fulan Agostu, no Prezidente Repúblika publika lei ne'e, hahú ona tratadu foun ho fronteira marítima permanente. Nune'e mapa ida ne'ebé iha tratadu ne'e, Timor-Leste nian mesak ona no Timor nia territóriu soberanu. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Parlamentu Nasionál sei prolonga funsionamentu normál, maske tama ona tempu resesu ba deputadu sira, atu bele konsentra de'it ba alterasaun lei hirak ne'ebé prioridade ba ratifikasaun fronteira marítima. Asuntu ne'e relata husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noé Amaral, ba jornalista iha uma fukun segunda-feira ne'e. Líder órgaun lejizladór ne'e husu membru Parlamentu hotu atu konsentra no fó apoiu másimu ba prosesu prefere, atu nune'e Timor-Leste sai na'in ba rikusoin hotu iha Tasi Timor. Hotu-hotu lamenta katak tempu buat sira-ne'e hotu iha sin. Ne'e governu iha knaar atu bele aprezenta. Ita hatene katak prosesu sira-ne'e la'ós fasil. Negosiasaun delimitasaun fronteira, depois toma ita atinje ona situasaun ne'e, ita tenke iha negosiasaun aserta mós parte tékniku ho kompañia esploradór sira. Depois ho Austrália, aserta ne'e para ita bele hadi'a ita-nia lei sira tuir ne'e. I agora iha ona konsertasaun polítika ona entre Austrália ho Timor-Leste, i entre Timor-Leste ho mós kompañia sira. Tanba ne'e mak governu avansa ona para atu ratifika, i ho kompromisu ida katak 30 de agostu tenke tama em vigor. Para nune'e, komesa 30 de agostu ba oin, sasán sira ne'ebé iha tasi laran ne'ebé tama iha baliza Timor-Leste nian, Timor-Leste nian tomak. Ida-ne'e mak agora Parlamentu tenke halo. Agora, se falta de informasaun ruma, os distintus deputadus sira mai ita debate. Hatete, husu governu mai, momentu debate ho governu ne'e, husu esklaresimentu, pedidu saida de'it, para governu bele esklarese. Mas ita-nia objetivu katak ne'e interese nasionál, ita tenke hamutuk para aprova Tratadu Tasi Timor, hanesan ne'e mós interese sira hotu ne'ebé iha Tasi Timor nia laran. Maske antes ne'e, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina informa, governu atu aprezenta proposta alterasaun ba lei sira ne'ebé prioridade atu altera hodi ajusta ba prosesu ratifikasaun fronteira marítima, iha loron segunda-feira, loron 8 fulan ne'e, maibé Parlamentu kontinua seidauk simu proposta ne'e, razaun governu sei prepara hela. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Parlamentu Nasionál aprova iha jeneralidade projetu lei númeru 3/5, primeira alterasaun lei númeru 3/2014, kona-ba kriasaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, no estabelese Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu no Ataúru. Maibé bankada Fretilin no PD la marka prezensa. Projetu lei primeira alterasaun lei númeru 3/2014, 18 de junho ne'e, iha loron 8 fulan Jullu tinan ne'e, aprova iha jeneralidade ho votus a favór 34, kontra 0 no abstensaun 0. Maibé bankada opozisaun Fretilin la marka prezensa durante diskusaun to'o aprovasaun. Nune'e mós bankada Partidu Demokrátiku antes ne'e partisipa iha diskusaun, maibé to'o iha sesaun votasaun, PD mós deside sai tiha husi plenária. Antes plenária, Mariano Assanami Sabino hateten, la aseita ho polítika ódiu no vingansa, maibé prefere la'o hamutuk hodi dezenvolve Timor-Leste ba oin. Alterasaun lei kona-ba saida, tansá mak tenke altera agora. I depois, uluk ne'e, maun boot Xanana, maun Taur, maun Mari, mak sira na'in-tolu mak ko'alia atu oinsá saida mak ba Estadu ne'e ita konstrui, ita tenke konsisténsia polítika. Ita labele partidu ida, oke, agora ha'u mak maioria, ha'u halo fali hanesan ne'e, aban ida-ne'e maioria, ita halo fali hanesan ne'e, halo sasán sabraut ne'e. Ne'e la'ós hanesan ne'e. Ita tenke halo ho konsisténsia. Ita tenke deside i sasán ne'ebé mak ita hakarak la'o ba oin. Ne'e konstrusaun Estadu i konstrusaun nasaun. Labele halimar tanba de'it, oke, agora ha'u vantajen hanesan ne'e, ha'u halo fali hanesan ne'e. Ida seluk halo vantajen, i depois ema terus. Funsionáriu sira terus, povu terus, tanba bainhira ne'e funsionáriu ida ninia partidu mak manán, nia mak sa'e ba level. I depois ida seluk manán fali, sobu fali nia. Sá rai ida mak ida-ne'e la'ós mehi ba ukun-an ne'e atu sai hanesan ne'e. Ita ukun ho odi malu de'it. I PD nunka aseita ida-ne'e. PD leál ba sira, fó kakorok ba sira. Ba maun sira hotu. Mas PD nunka para atu sobu sasán ne'ebé mak importante ne'e, ita hakarak konsistente ba ida-ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, bankada opozisaun sira la marka prezensa iha plenária ne'e, nu'udar direitu bankada nian ne'ebé la viola rejimentu Parlamentu, no plenária kontinua la'o, tanba prienxe kórum deliberasaun. Ida-ne'e direitu bankada ka deputadu ida ne'ebé bele intervensaun, mas hakarak hatete katak proposta de projetu de lei ne'ebé ke bankada sira, proponente sira aprezenta, iha alterasaun artigu rua de'it, artigu 19 e 21. Ne'ebé la iha fundamentu ida ke presiza atu halo saida. Ida, nia iha de'it maka ne'e kompeténsia ne'ebé uluk Prezidente Repúblika nian, kompeténsia ne'ebé uluk Prezidente, Governu indizita, Primeiru-Ministru indizita, depois atu ba Prezidente Repúblika fó pose. Ida-ne'e maka muda, kompeténsia ida-ne'e pasa fali mai iha Primeiru-Ministru. Parlamentu halo alterasaun ba Lei númeru 3/2014 de 18 de junho, iha artigu 19 no 21, kona-ba kompeténsia ba nomeasaun no ezonerasaun Prezidente RAEOA ZEESM, ne'ebé iha lei anteriór fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika atu nomeia no fó pose. Maibé ho alterasaun lei ne'e hodi fó fali kompeténsia ba Primeiru-Ministru hodi nomeia no fó pose ba Prezidente RAEOA ZEESM, tuir desizaun Konsellu Ministru. Julito Ximenes, Elio Gaio, GMN. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu no Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu Mari Alkatiri garante bainhira kontinua mandatu iha Oekusi, nia sei husu ba Governu Sentrál atu hatama uluk kabu submarinu ba Oekusi. Prezidente Autoridade RAEOA ZEESM Mari Alkatiri hato'o lia hirak ne'e iha Oekusi, bainhira partisipa iha aprezentasaun prosesu implementasaun reintegrasaun ezekusaun orsamentu RAEOA ZEESM ba sistema jestaun finanseira. Alkatiri hatete, nia hakarak atu kabu submarinu tama uluk Oekusi, tanba hakarak halo Oekusi sai padraun telekomunikasaun primeira iha mundu, maibé Mari Alkatiri hateten, buat hirak ne'e sei akontese wainhira governu sei fó fiar ba nia atu kontinua nia mandatu iha Oekusi. Iha tempu badak sai Primeiru-Ministru, ha'u hakarak aselera prosesu kabu submarinu i para atu hadi'a nivel nasionál. Infelizmente, la oin. Se autoridade ida mak kontinua ida-ne'e, ha'u fiar sei la kontinua. Ha'u hahú ona konversasaun para halo stand alone system, asegura o free balance. Labele hein nafatin de'it nasionál para atu mai hadi'a. Stand alone. I depois mak ita halo interface. Ne'e, ha'u hahú ona konversasaun. Stand alone system. I ha'u sei husu apoiu governu sentrál para hatama uluk kabu submarinu mai Oekusi. Ya, ha'u kontinua. Para Oekusi sai padraun de telekomunikasaun do primeiro mundo. Já que para padraun aeroportu primeiro mundo, agora padraun infraestrutura primeiro mundo. Só que se mak fó para ha'u munisípiu seluk ha'u la bá. Tanba ha'u hadi'a iha ne'ebá, depois ema hadau malu fali ha'u la bá. Tuir lei, mandatu Prezidente RAEOA ZEESM Mari Alkatiri nian sei termina iha loron 30 fulan Jullu tinan ne'e. Lolita Cabral, Dilma Suzaiti, GMN. Reprezentante povu Oekusi husu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu mantein Mari Alkatiri hodi lidera RAEOA no ZEESM. Iha sesta-feira, loron 12 fulan ne'e, povu Oekusi lidera husi eis-deputadu primeira lejizlatura, António da Costa Lelan, hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Reprezentante povu enklave Oekusi ne'e hatudu sira-nia simplisidade ho roupa tradisionál Oekusi nian, ho ain-tanan, hakat tama iha Palásiu Prezidensiál iha tuku 11 oras Timor-Leste. Hafoin enkontru ho Xefe Estadu kuaze oras 1 nia laran, portavós Juventude Oekusi informa ba jornalista sira katak, durante iha sorumutu ne'e, husu ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu mantein Mari Alkatiri hodi lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tanba povu Oekusi haree ho matan no sente rasik benefísiu husi dezenvolvimentu iha enklave Oekusi durante mandatu Mari Alkatiri lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Prezidente Autoridade RAEOA no ZEESM hahú dezenvolve ami-nia rai doben, rai ketan ida-ne'e, atu hasai povu tomak husi nia kukun no kiak iha aspetu hotu-hotu. Laran ksolok mós mak ami haree katak vizaun lideransa di'ak, dedikasaun tomak ba povu Atoni no Estadu Timor-Leste. Laran mós ho jestaun matenek husi Prezidente Autoridade RAEOA no GSMTL, Doutór Mari Alkatiri, mak programa integradu pilotu ZEESM hetan susesu boot no sai ohin loron laboratóriu ba modelu dezenvolvimentu foun no sustentável iha Timor-Leste. Ami fó fiar nafatin ba Doutór Mari Alkatiri atu lidera tanba ami haree ho matan no sente benefísiu husi programa integradu pilotu ne'e ho xefia husi Doutór Mari Alkatiri iha suku lima iha sub-rejiaun Pante Makasar, hanesan Costa, Nipani, Cunha, Lalisuk no Lifau. Benefísiu boot liu ne'ebé povu Atoni Oekusi Ambeno sente ona katak dezenvolvimentu infraestruturas bázikas konsege hasai duni rai enklave Oekusi Ambeno husi izolamentu katak la'ós ona rai-ketan ida. Sidade Oekusi Ambeno ne'ebé uluk nakukun, nakfilak ba sai naroman no nabilan no derrepente sai koñesidu iha nivel nasionál no mós internasionál. Nune'e mós portavós povu Oekusi António da Costa Lelan hateten, povu Oekusi la aseita ho desizaun Parlamentu Nasionál nian hodi halo alterasaun ba lei númeru 3/2014 iha segunda loron 8 fulan Jullu ne'e. Bankada maioria parlamentár hola desizaun badak altera lei ida-ne'e. Ami-nia preokupasaun, nai deputadu sira, ho haraik an, hanoin uluk, maka foin hola desizaun. Tanba buat ne'ebé nai deputadu sira hola, iha momentu ne'ebá, bankada CNRT mak hola desizaun hodi aprova Estatutu Rejionál Oekusi, i haruka Mari ba tuir dekretu ne'ebé, atu buat ne'ebé, nai prezidente ho primeiru-ministru mak momentu ne'ebá, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho Prezidente da Repúblika mak aprova lei númeru 3, mak agora, Maun Taur Matan Ruak agora primeiru-ministru daudaun, sira mak aprova, i sira mak haruka duni Mari ba, bainhira hakarak altera lei, loloos ne'e tenke kontaktu sira na'in-rua lai, bele ka lae, labele halo alterasaun lei ho emosionál. Antes ne'e mós Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, maske Parlamentu Nasionál halo ona alterasaun ba lei númeru 3/2014, maibé governu sei hein promulgasaun husi Prezidente Repúblika, hodi fó kompeténsia ba governu atu nomeia no fó pose ba Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Prezidente Repúblika iha kompeténsia tuir Konstituisaun artigu 88, iha prazu loron 30 nia laran, hahú husi simu diploma naran ida husi Parlamentu Nasionál, hodi estuda no analiza antes atu promulga hanesan lei ou uza direitu veto, hodi husu apresiasaun foun husi Parlamentu antes publika iha Jornál da Repúblika. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Parlamentu Nasionál haruka ona alterasaun lei estabelesimentu RAEOA no GSM ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu promulga. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé Amaral ba jornalista iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e. Arão Noé hateten, nia parte ho ekipa téknika sei aselera alterasaun lei kona-ba RAEOA no GSM nian ne'e, atu nune'e konsentra fali ba alterasaun lejizlasaun sira ne'ebé atu ajusta ho ratifikasaun fronteira marítima. Sin, testu finál, redasaun finál, Komisaun A aprova tiha horisehik loraik ona. Ohin sira submete mai iha gabinete, agora ami prepara ona testu finál para asina i haruka ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika. Katak saida ne'e kompeténsia órgaun ida nian, ami mós Parlamentu sei bele iha fali atividades para bele halo ida-ne'e. Konstituisaun fó dalan ba órgaun ida ezerse nia knaar, ha'u lakohi komenta ba Sua Exelénsia Prezidente ninia kompeténsia. Ha'u sei limita de'it ba kompeténsia Parlamentu ninian. Entretantu, alterasaun lei númeru 3 barra kinta, primeira alterasaun lei númeru 3/2014 ne'e, aprova ho votus a favór 34, kontra 0 no abstensaun 0. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun inaugura edifísiu foun Embaixada Timor-Leste ba Filipina ne'ebé lokalizadu iha sidade Manila. Ho embaixada foun ne'e atu bele fó asisténsia di'ak liu ba sidadaun timoroan no ba sidadaun estranjeiru ne'ebé hakarak mai Timor-Leste. Hafoin estadia iha Filipina ba loron daruak, iha loron 6 fulan ne'e, hakat ba Embaixada Timor-Leste ba Filipina, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares, hodi halo inaugurasaun iha ne'ebé ofisialmente tesi fita, akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Filipina, José Gaspar dos Reis Correia Piedade, no hetan bensaun husi Padre Paulo Freitas, Padre Roque Soares da Cruz, no mós hetan partisipa husi estudante sira iha Filipina. Ezisténsia embaixada foun ne'e bele fó espasu hodi halo servisu di'ak ba sidadaun sira husi Timor-Leste, inklui sidadaun Filipina ne'ebé hakarak ba Timor-Leste. Razaun muda edifísiu foun ne'e tanba ho nia prédiu ne'ebé la iha kondisaun ne'ebé di'ak ba servisu embaixada ida. Diplomata sira fó hanoin ba Ministru Negósiu Estranjeiru Timor-Leste relasiona ho edifísiu tuan, mak iha duni resposta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hodi muda fatin refere. Embaixada ita-nian ida tuan ne'e ne'e, portantu, ninia prédiu rasik ladún fó ona konfortabilidade, portantu, ba iha atu hala'o servisu, atu hanesan embaixada ida. I entaun, ho ida-ne'e, ha'u rasik, portantu, diplomata sira, ami tenta fó hanoin ida ba iha Ministériu Negósius Estranjeirus i Kooperasaun Timor-Leste ninian, para depois, se bele, ami tenta, portantu, haree fila fali fatin seluk. I prontu, fatin ida-ne'e mak ohin, ho vizita Sua Exelénsia, vizita ofisiál Sua Exelénsia Ministru Negósius Estranjeirus nian mai ne'e, prontu, oportunidade di'ak ida para depois hamutuk mós ho komunidade relijiozu, komunidade timorense, estudantes, ho relijiozu sira ohin, ita-boot sira haree ne'e, ita, portantu, fó duni bensaun ba iha embaixada foun ne'e. Embora dehan katak fasilidades embaixada ne'e nian ladún kompletu, mas prontu, ita tenke la'o hanesan ne'e, tenke la'o hanesan ne'e. I todo apoiu ne'ebé ke sira apoiu de servisu, la'ós de'it ba komunidade timorense ne'ebé ke, portantu, mai trata sira-nia be asuntus de vistu ou asuntus sira relasionadu ho imigrasaun nian, mas também, portantu, ho mós sidadaun filipinu sira ne'ebé ke, kuandu sira hakarak atu bá iha Timor, sira sempre, portantu, mai husu dokumentu ruma ne'ebé ke iha embaixada, para depois embaixada bele fó asisténsia ba sira-nia viajen ba iha Timor, ne'e. Diplomata ne'e la fó detallu kona-ba medida ba edifísiu, maibé ho edifísiu foun ne'e sufisiente ona atu bele halo tratamentu ba kliente sira-nia apoiu. Nune'e Embaixada Timor-Leste ba Filipina hahú estabelese iha tinan 2009. Iha diplomata na'in-tolu kompostu husi Embaixadór José Gaspar dos Reis Piedade, João da Costa Brás, Pedro Laranjeira, no adidu imigrasaun Pancrácio Silveiro, na'in-ida, no adidu edukasaun Abel da Costa Soares. Ferdi Soares, GMN. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares hateten, Governu Singapura apoia Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Antes ne'e, Governu Singapura duvida katak Timor-Leste seidauk iha preparasaun hodi adere ba ASEAN. Maibé iha loron 9 fulan ne'e, diplomata Timor-Leste ho delegasaun hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru Vivian Balakrishnan iha Singapura, parte dadeer oras tuku 11. Durante sorumutu ne'e, governante ne'e esplika ba Governu Singapura katak Timor-Leste iha kondisaun mínimu atu bele hola parte iha ASEAN. Nune'e Timor-Leste sai membru organizasaun ASEAN, la'ós atu fó todan ba ASEAN, maibé sei kontribui. Iha loron hanesan oras diferente, governante ne'e hamutuk ho nia ekipa Embaixada Timor-Leste iha Singapura, ne'ebé akompaña husi enkarregadu negósiu, Konselleiru Licinio Branco, kontinua ba Palásiu Singapura, hodi hasoru malu mós ho Primeiru-Ministru Lee Hsien Loong, iha ne'ebé xefe governu ne'e mós fó nia apoiu tomak ba Timor-Leste hodi sai hanesan membru organizasaun ASEAN. Multilaterál, ha'u kontente tanba Singapura ne'ebé uluk hatete katak sira iha, ou seidauk preparadu atu simu Timor-Leste, agora hatete katak sira la iha objesaun ona. Sira, ha'u esplika ba sira katak Timor iha kondisoens mínimas atu bele sai membru organizasaun ne'e nian. Timor sei kontribui i sei la fó todan ba iha ASEAN. I tanba ne'e, pozisaun Singapura nian, sira hein de'it rezultadu fact finding, se ekipa ida bá ne'e, mai mak fó rezultadu ne'ebé objetivu, sira sei fó apoiu ou resposta pozitiva hotu tuir desizaun fact finding ne'ebé sei mai. Ne'e hanesan progresu ida tanba ita hatene katak durante ne'e nasaun hotu-hotu iha ASEAN ne'e hakarak ita tama, maibé Singapura mak sempre hanoin dala rua-rua. Tanba se haree husi parte ekonomia halo nu'usá, iha vantajen ka lae, iha desvantajen ka lae, sira mós hakarak katak ita-nia país ne'e tenke forte institusionalmente i mós forte iha kapasidade kapitál umanu nian. Ke iha razaun, ita espera katak ho aseitasaun paízes sira-ne'e hotu kedas, ne'e bele fó tan insentivu ba ita Timor para bele servisu liután. Liu investimentu iha área ne'ebé mak ita hanoin katak importante para bele apoia ita-nia adezaun ba ASEAN, ne'ebé sei lori mós retornu ekonómiku barak ba ita. Iha fulan Setembru tinan ne'e, ekipa ida fact-finding husi ASEAN sei bá Timor-Leste atu halo avaliasaun ba pilár polítika seguransa nian. Ekipa ne'e fila ho rezultadu di'ak, nasaun Singapura sei fó resposta pozitivu tuir desizaun ne'ebé mak iha. Ferdi Soares, GMN. Timor-Leste ho Singapura asina nota memorandum atu investe iha setór turizmu. Asina akordu kooperasaun ne'e hala'o iha Salaun Shangri-La Singapura, iha serimónia Fórum Investimentu ne'ebé mak realiza husi Trade Invest Timor-Leste. Investidór Timor-Leste reprezenta husi diretór kompañia, diretór jestaun Grupu LDA, Alan Jeip, hateten, kooperasaun ne'e atu halo investimentu iha setór turizmu área hira. Alan Jeip hato'o lia hirak ne'e ba GMN iha Hotel Shangri-La Singapura, hafoin realiza asina nota memorandu. MOU just to have a Singapore investor. Memorandum of Understanding refere atu bele hetan investidór Singapura nian ne'ebé mak iha interese atu bele joint venture iha dezenvolvimentu turizmu, desportu hera nian. Tanba hera nu'udar projetu boot ida, ne'e mak ami presiza investidór oioin husi rai-liur hodi bele mai no ajuda dezenvolve indústria turizmu nian. Neste momentu iha inísiu ne'e sira interese hodi mai haree hera, hafoin mak ami sei esplora demanda sira-nian. Ami tenke ser halo ne'e fazeadamente, tanba setór turizmu presiza harii husi faze por faze, la hanesan Timor Plaza, ne'ebé mak ami harii ida, harii fali seluk, no ami mós buras neineik-neineik. Like Timor Plaza, we win buy and then we build another one, another one, slowly we grow. Sai sasin ba asina akordu ne'e husi eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares, Embaixadór não rezidénsia ba Timor-Leste, Diretór Ezekutivu Trade Invest Timor-Leste, inklui investidór husi nasaun Europa, Amérika no ASEAN. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes fó fiar ba advogadu husi Indonézia hodi defende kazál timoroan iha julgamentu. Advogadu privadu Indonézia Jeremias Haikase hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha Bairru Pité, Dili. Jeremias hateten nia prezensa iha Dili atu hasoru malu ho kliente ninia família iha Bairru Pité no hasoru mós Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes iha Colmera, Dili, hodi hato'o koñesimentu katak nia advogadu privadu ba kazál ida husi Timor ne'ebé mak detein hela iha sela polísia Indonézia Atambua Belo. Durante enkontru, Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes fó fiar tomak ba advogadu privadu Indonézia hodi defende timoroan feen ho la'en wainhira tuir julgamentu Tribunál Indonézia. Saya bicara apa adanya. Yang jelas, saya diminta oleh keluarga. Saya diminta oleh keluarga. Tetapi karena ini berkaitan dengan antar negara, maka langkah yang saya harus lakukan seperti kemarin. Dan ternyata beliau juga memang kesulitan kalau pengacara dari Timor Leste ke sana, kesulitannya pada sistem acaranya, sistem beracara. Sehingga beliau kemarin dengan rasa gembira, beliau menyerahkan itu dan mempercayakan kepada saya untuk saya menangani. Tapi butuh tidak kalau dari advokat dari Timor Leste bisa membantu? Welcome, kerjasama. Kita bisa interaksi dan kita kerjasama. Lebih bagus. Entretantu, advogadu privadu ne'e timoroan na'in-rua detein iha sela polísia Atambua Belo iha kuarta loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, mais ou menus 11 meiudia oras Indonézia. Tanba deskonfia hatama droga ho tipu ekstasi ho musan 4874 husi Timor-Leste ba Atambua, Indonézia, liuhusi liña fronteira Motain. Droga hirak ne'e deteta husi X-ray Servisu Alfándega NTT iha fronteira Motain. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Advogadu husi kazál ne'ebé detidu iha Indonézia hateten, sei halo esforsu maka'as hodi defende timoroan na'in-rua wainhira prosesa kazu ne'e iha Tribunál Indonézia. Jeremias Haikasi hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira loron 11 fulan Jullu ne'e iha Bairru Pité, Dili. Kazál ida husi Timor ne'ebé polísia Indonézia detein tanba deskonfia lori droga ho tipu estasi musan 4874 husi Timor-Leste ba Indonézia. Jeremias Haikasi hateten, daudaun ne'e nia kliente na'in-rua ho inisiál JSP ho AS detein hela iha sela polísia Indonézia Atambua Belu, no autoridade seguransa halo ona teste urin hatudu sinál negativu katak sidadaun na'in-rua ne'e la konsumu maibé lori de'it paket printer droga husi kompañia nian. Tanba ne'e advogadu ne'e garante ba kliente na'in-rua ne'e sei la iha pena de morte. Jangan tersesat dengan berita seperti itu. Klien saya punya posisi dalam kasus ini, posisinya dia adalah seorang kurir atau diposisikan menurut hukum kurir atau calo. Dia hanya bertugas mengantar. Jadi kalau ancaman hukuman seperti itu, saya minta, saya luruskan saat ini, tidak seperti itu bahwa dia harus dihukum mati. Saya bertanggung jawab terhadap pernyataan itu. Itu kalau informasi dari Indonesia pun saya berani lawan itu, tidak boleh memberikan informasi yang seperti itu. Karena pasal yang dikenakan kepada klien saya bukan pasal seperti yang dikatakan tadi bahwa itu pasal hukuman mati. Pasal yang digunakan itu adalah Undang-Undang Nomor 35, pasal 112 ayat 1 dan 2, pasal 114 ayat 1 dan 2, pasal 132 ayat 1 dan 2 Undang-Undang Nomor 35, Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 35 tahun 2009 tentang narkotika. Dari pasal yang diterapkan kepada klien saya untuk menjawab pertanyaan tadi, di situ tersangka dalam dugaan pidana memiliki, menyimpan, menyerahkan, dan atau permufakatan jahat untuk melakukan tindak pidana narkotika golongan satu bukan tanaman, sebagaimana dimaksud dengan pasal-pasal tadi, dengan ancaman pidana paling singkat 4 tahun, paling lama 20 tahun. Tetapi tolong digarisbawahi bahwa kalau terbukti, saya tidak mendahului proses, tapi kalau tidak terbukti, ya klien saya harus dibebaskan demi hukum. Kalau tidak terbukti. Tentu ini dari perjuangan sisi hukum. Tetapi ini adalah, kalau di Indonesia, kedua orang ini adalah warga negara asing. Puji Tuhan, kemarin saya sudah laporkan kepada pemerintah, dan pemerintah juga tidak tinggal diam. Pemerintah juga tahu bahwa warga negaranya dalam keadaan bermasalah di negara lain. Timoroan na'in-rua detein iha kuarta loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, mais ou menus tuku 11 meiudia oras Indonézia, tanba deskonfia lori droga ho tipu estasi husi Timor-Leste ba Atambua, Indonézia, liuhusi liña fronteira Mota-Ain. Droga hirak ne'e deteta husi X-ray Servisu Alfándega NTT iha fronteira Mota-Ain, Indonézia. Napoleão Xavier, Juviel da Costa, GMN. Konsellu Superiór Defeza no Seguransa nomeia komandante foun ba komponente haat. Reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa ne'ebé lidera husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, tersa loron 9 fulan ne'e, nomeia komandante foun ba komponente haat, kompostu husi komponente navál, terrestre, apoiu servisu no komponente sentru formasaun no treinu ba mandatu tinan rua. Hafoin reuniaun, Xefe Estadu Maiór Forsas Armadas, Majór Jenerál Lere Anan Timur hateten, nomeasaun ne'e bazeia ba kompeténsia husi Prezidente Repúblika nian, hafoin halo konsulta no rona opiniaun husi Konsellu Superiór Defeza no Seguransa. Ita hotu hatene katak Forsas Armadas iha komponente haat, komponente terrestre, komponente navál, komponente apoiu servisu i sentru formasaun i treinu. Entaun, komponente haat ne'e maka iha rotasaun ba ninia komandante sira. Entaun, foin daudaun Prezidente uza nia kompeténsia, rona husi Konsellu Superiór Defeza i Seguransa, ezonera komandante komponente, dehan katak tinan rua ne'e la sufisiente ka lae. Agora, fleksibilidade iha komandu nia laran, bele tinan tolu másimu. I Prezidente iha, hanesan ohin, Prezidente iha kompeténsia atu nomeia i ezonera komandante komponente. La temi kona-ba tomada de posse. Tomada de posse ne'e fó ba, só fó de'it ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, Vise Xefe Estadu Maiór. I entaun, tomada de posse ne'e hanesan nia pasajen de komandu. Ha'u fila ohin, porque Prezidente mak seidauk anunsia husi Jornál da Repúblika, kuandu sai Jornál da Repúblika, ha'u sei fó pasajen de komandu. Ou ha'u maka ba komponentes, ou ha'u-nia vise, ha'u-nia Xefe Estadu Maiór, pasajen de komandu de'it. Ida-ne'e mak asuntu ida ne'ebé ke ohin ami trata. Liuhusi reuniaun ne'e deside nomeia komponente terrestre Tenente Koronél Zenilde Corte-Real da Silva, troka Tenente Koronél Marcelino Ximenes Rizai, komponente apoiu servisu Tenente Koronél Armindo Nunes dos Santos, troka Tenente Koronél Bendito Dias Quintas Punu Fano, komponente Sentru Formasaun no Treinu Tenente Koronél Cesário Ximenes Belo Haksolok, troka Tenente Koronél Celestino Pinto da Leva, no komandante komponente navál Kapitaun João Silva, troka komandante Kapitaun Fragata Adão Brito alias Jeki. Konsellu Superiór Defeza no Seguransa kompostu husi Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Xefe Estadu Maiór Forsas Armadas, Major Jenerál Lere Anan Timur no deputadu sira. Celestina Teles, Tito Lívio, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste detein suspeitu na'in 12 ne'ebé mak envolve konfrontu iha suku Leorema foin lalais ne'e. Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili. Faustino da Costa hateten suspeitu sira-ne'e detein ona iha sela detensaun PNTL munisípiu Likisá, hodi submete ba prosesu investigasaun. Atu dehan de'it horiseik ne'e ita halo ona detensaun hamutuk ema ne'ebé ita kaptura 12 pessoas. Agora hira mak bá iha prizaun ita-boot sira hatene, prizaun preventiva ita-boot sira hatene. Saida mak Komandu PNTL halo mak ne'e. Nafatin hamutuk autoridade munisipál, ho xefe departamentu sira, koordena oinsá atu halo reintegra fila fali komunidade sira sai husi fatin. Ao mesmo tempo haree estudante sira ne'ebé ke sai husi fatin, la eskola, sira-nia roupa hotu sunu. Agora ne'e mak parte ida haree hela hamutuk ho autoridade. Além de ne'e, internamente PNTL koloka postu temporáriu iha parte ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it. Konfrontu ne'e akontese kinta semana kotuk hodi rezulta ema na'in rua mate, uma 13 hetan sunu, inklui motór hitu no uma tolu hetan estragus. Tuir Lei númeru 5/2017, armas brankas, bandu ema kaer sasán kroat hodi hakanek no habadak ema seluk nia vida. Napoleão Xavier, Joviel da Costa, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste detein feto ido inisiál FM, tanba deskonfia na'ok labarik ida iha aldeia 12 de Outubro, Tasi Tolu, Comoro. Kazu ne'e akontese kuarta loron 10 fulan Jullu tinan ne'e, mais ou menus tuku 3 lorokraik oras Timor-Leste. Tuir Isabel Duan Gomes haktuir katak, iha dadeer, suspeitu husi ninia uma iha Bebonuk, bá pasiar iha Tasi Tolu, hodi halimar ho labarik sira iha uma, hodi bosok labarik sira halimar iha uma laran, maibé iha loraik, suspeitu bosok Isabel Duan Gomes nia oan feto no mane, bá sosa sasán iha kios, hafoin sosa tiha sasán, fó ba labarik na'in rua ne'e. Suspeitu haruka tiha labarik mane fila tiha ba uma, no labarik feto suspeitu deskonfia lori liu, no oras ne'e buka la hetan. Ha'u-nia oan ne'e, nia kondisaun di'ak, nia saúde mós di'ak. Ne'ebé horiseik nia prima ne'e sai husi uma bá, ami mós la hatene, nia to'o iha ne'ebá jam 11 dadeer, nia bá langsung lori ho modo. Lori ho modo be bá halo tiha, ami tein han tiha hotu. Depois nia, ha'u-nia katuas-oan atu bá servisu be, ha'u-nia katuas-oan hatete dehan, mana atu bá karik tuir ho motór tan, nia dehan lae, ha'u sei tuku 3. Ne'ebé nia hein to'o tuku 3. Agora ha'u-nia na'in rua ne'e, ida feto-oan lakon ne'e ho ida mane ne'e kan, sira rua loro manas ona, meiudia be la toba be atu tama tuku 3 ona, haruka sira rua fase ain atu toba. Fase ain tiha, nia hamriik, nia bolu fali ida mane ne'e lori bá fó hariis fali bee-matan. Nia fó hariis ema barak hetan hotu. Nia fó hariis hotu lori tama iha, haruka labarik atu toba, nia hasai fali 50 sen husi bolsu, nia dehan bá hola be Indomie. Ne'ebé nia lori sai duni husi uma, nia hatete tuur bá, bá lai, ha'u bá hola tiha be Indomie ba rua ba imi rua, lori mai ha'u hodi sai ona bá sa'e bee mós. Ne'ebé nia lori labarik sai husi uma, hanesan tuku 3 ho balu ne'e, nia lori sai kedas husi uma, lokraik. Nia lori sai husi uma, mai to'o iha, sai husi mai to'o iha kios, labarik hola tiha Indomie rua, ida mane lori fila, ida feto nia lori sai. Depois iha saksi na'in hira mana, ho ha'u-nia alin mane ne'e sira hetan, maibé sira la hasee. Hetan nia langsung kaer hela be, ida feto-oan iha nia liman sorin, nia ko'alia ba ida mane dehan hanesan ne'e: "Okto, hola Indomie lo fila tiha, ha'u ho inan mak bá." Ne'e, nia duni mak lori sai, la iha ema ida. Nia katuas-oan mós la bá, nia horiseik nia mak bá duni. Durante ne'e nia bá hela de'it to'o dala 5 bá horiseik mak ha'u-nia oan hodi lakon. Ha'u nu'udar inan, ho laran triste tebetebes, ha'u hakarak ha'u-nia oan. Agora daudaun ba maluk sira ne'ebé mak hetan iha Dili laran karik bele entrega fila fali ha'u-nia oan. Aleinde ne'e, tuir sasin Adelino Gomes, haree rasik ho matan wainhira suspeitu FM bosok labarik sai ba kios, hodi sosa sasán ba labarik sira han, hafoin suspeitu haruka fila labarik mane fila mesak ba uma, nune'e labarik feto suspeitu lori la'o lakon. Uma mai ho alin ki'ikoan mane ne'e, ho alin feto ne'e. Depois ida-ne'e, nia lori alin mane ne'e sa'e to'o mai kios ne'e, nia ho alin feto ne'e sa'e mai, mai tiha hotu nia hola Indomie rua. Sa'e husi alin sira-nia uma mai. Depois ne'e nia hola Indomie rua tiha, nia fó tiha alin mane ne'e, haruka alin mane ne'e fila ba uma, nia ho alin feto ne'e mai. Depois mai tiha alin mane ne'e fila ba uma, iha lokraik ne'e kedan. Ami mós hanesan família be, ladún, haree nia biasa bá hela hotu uma, entaun ami husik hela de'it, la hase'e ida. Dadeer-saan tiha, liu tiha dadeer-saan, nia alin feto ne'e nia inan-aman no família sira konsege buka. Buka ne'e mak, depois ida-ne'e mak ami hato'o katak horisehik ne'e abi ne'e mak lori duni. Ami hetan abi ne'e mak lori sai duni. Suspeitu submete ona ba prosesu investigasaun iha Eskuadra Polísia Dom Aleixo, no evakua ona ba detein iha sela detensaun Polísia Munisípiu Dili. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN. Parlamentu Nasionál husu Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde atu kontrola klínika privadu sira ne'ebé fa'an ai-moruk la tuir presu normál. Deputadu bankada Partidu Demokrátiku ne'e hateten, SAMES nia servisu maka atu halo distribuisaun ai-moruk no kontrolu ai-moruk hotu-hotu ne'ebé tama iha Timor-Leste, inklui klínika privadu sira ne'ebé fa'an ai-moruk. Maibé klínika privadu sira fa'an nafatin ai-moruk deside folin tuir ninia hakarak, ne'ebé konsidera la tuir regra normál. Ha'u hakarak ko'alia mós kona-ba ai-moruk iha Timor-Leste, distribuisaun ai-moruk iha Timor-Leste. Ita hotu hatene katak SAMES ne'e iha nia funsaun ida mós atu halo distribuisaun no kontrolu ai-moruk ne'e. Maibé agora daudaun ne'e ita iha Timor-Leste, ai-moruk ne'e ema ida-idak bele bá sosa iha rai-liur, bele mai iha ne'e, bele fa'an, i depois bele deside ninia folin ne'e rasik. Se bele ministru buka dalan ruma, instituisaun hanesan SAMES ne'e ita fó kompeténsia para nia kontrola kualidade ai-moruk, kontrola ninia distribuisaun, kontrola ninia presu, atu nune'e iha Timor ne'e ema labele halo konforme sira-nia hakarak. Ezemplu konkretu ida, ai-moruk ida ha'u sosa iha Burger King iha Hotel Timor ninian, iha ne'ebá ema fa'an 12 dólares. Maibé iha Klínika Moris Foun, 6 dólares. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ke hanesan dua kali lipat. Ne'ebé ha'u hanoin ita tenke unifika, uniformiza prazu sira-ne'e, atu nune'e ita-nia nasaun ne'e, pelumenus iha ema ruma ne'ebé kontrola, se lae ita joga livre de'it. I satan ai-moruk ida ne'ebé tama la iha kualidade, ita-nia povu konsume, depois derrepente mate, ita rona bá mate, mate tiha de'it tanba buat hirak ne'e hotu. Tuir Dekretu-Lei númeru 18/2015, 24 fulan Juñu, Servisu Autónomu de Medikamentus i Ekipamentus de Saúde, Sistema Nasionál Servisu fó kompeténsia atu fó atendimentu lojístika farmaséutika ne'ebé adekuadu, kompetente, efisiente no garante abastesimentu medikamentu no regulár. Julito Ximenes, Hélio Gaio, GMN. Governu altera kontratu konstrusaun autoestrada Suai ne'ebé asina ona ho konsórsiu China Overseas Engineering Group LDA no China Railway First Group LDA. Iha faze datoluk projetu ida-ne'e harii uluk ona autoestrada husi Suai Vila to'o Fatukai Suai Mola, maibé governu hakarak altera kontratu ne'e tanba autoestrada hahú aat fali ona. Proposta alterasaun ba kontratu husi konstrusaun autoestrada Suai ne'e aprezenta diretamente husi Ministru Obras Públikas Salvador Soares dos Reis Pires iha Konsellu Ministru. Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira hateten, husi alterasaun lei implika aumenta ba kustu uluk nian, tanba ne'e Konsellu Ministru aprova deliberasaun kona-ba proposta husi Ministru Obras Públikas. Liu Konsellu Ministrus rona husi Ministru Obras Públikas estragus ne'ebé iha autoestrada Tasi Mane nian, Suai Beasu, autoestradas balu responsabilidade kompañia konstrutora nian nafatin, maibé balu tanba ligadu ho dezastres naturais, Estadu Timor-Leste tenke hadi'a. Ne'e duni Ministru Obras Públikas fó opsaun rua ba Konsellu Ministrus. Ida hahú fali aprovizionamentu tomak, hodi iha konkursu haree took kompañia ne'ebé manán atu hadi'a. Ida fali halo de'it alterasaun ba kontratus ne'ebé eziste, kontratu ba kompañia konstrutora no kompañia konsultora. ne'ebé konsiderandus barak, tanba tempu, tanba udan, atrazus, evita atrazus, Konsellu Ministrus konkorda ho opsaun A, opsaun ida ne'ebé halo estensaun kontratus. Hafoin Konsellu Ministru rona husi Ministru Obras Públikas kona-ba estragus iha autoestrada Tasimane Suai Beasu, hodi deside no konkorda ba alterasaun kontratu husi konstrusaun autoestrada Suai. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Kazál ho defisiénsia matan simu sakramentu kaben hodi forma família hanesan ho família sira seluk. Maske ho kondisaun defisiente matan, maibé la hamenus domin entre Gaspar Afonso ho Florabella dos Santos Pacheco. Liuhusi sira na'in-rua nia domin ne'ebé mak boot, kazál na'in-rua ne'e deside kesi domin liuhusi sakramentu kaben. Nune'e bele hatudu ba sosiedade Timor-Leste katak, maske ho kondisaun defisiente matan, maibé domin la defisiente. Kazál Gaspar Afonso sente orgullu tanba maske ho defisiente matan, maibé bele simu sakramentu kaben hodi halo tuir ukun-fuan Maromak nian. Iha ita-nia Konstituisaun RDTL artigu 39 mensiona, ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu iha direitu iha família, iha uma, iha kaben, iha família. Ida-ne'e mak ami ohin halo ida-ne'e, ami hakarak hatudu ba Timor, hatudu ba sosiedade katak maske ami ho defisiénsia matan, maibé ami-nia domin, ami-nia fuan, ami-nia konsiénsia ne'e la defisiénsia. Tanba ida-ne'e mak hakarak hatudu dehan ha'u hakerek istória foun ba rai ida-ne'e, hakarak hatete ba ema hotu katak labele hateke ami ne'e ho matan sorin. Ema balu, sosiedade, komunidade nia barak nia pensamentu ne'e dehan ami ne'e labele fó han, labele kuidadu ami-nia oan. Balu nia hanoin dehan, hanesan imi ne'e, imi-nia oan orsida imi bele hanehan sala, fó hariis. Ida-ne'e mak ami hakarak hatudu ba komunidade, sosiedade katak ami ema hanesan ho ita-boot sira. Ami la diferente ida. Só ke ami-nia matan mak labele haree. Maibé ami-nia neon, ami-nia fuan, ami-nia kakutak hanesan ho ita-boot sira. Padre selebrante Ângelo Salsinha husu ba família defisiente hotu atu fó apoiu no korajen ba defisiente ne'ebé forma ona família atu bele hetan bensaun no grasa Maromak nian liuhusi sakramentu kaben ne'e. Tanba dala barak iha família defisiente ne'ebé hakarak simu sakramentu kaben, maibé parte família ladún fó apoiu. Atu ne'ebé Maromak halo ne'e, sakramentu ne'ebé mak furak, atu ema selebra vida. La haree ba nia kondisaun fíziku, matan ka tilun, kondisaun saida de'it. Maibé oinsá mak ema vizaun kona-ba vida, kona-ba moris, ema hamta'uk Maromak ne'e, nia ultrapasa barreiras tomak, vida, kondisaun saida de'it iha vida, nia ultrapasa tanba nia konfiansa ba Maromak. Ita haree oinsá mak sira haka'as an atu bele koko vida, komprende vida, moris ne'e, ho kondisaun ne'ebé sira iha. Sira rasik ho liberdade, sira hakarak halo sira-nia juramentu ida, kompromisu ida vida, atu komprende sai inan, sai aman, iha sira-nia kamiñada moris. Kazál Gaspar Afonso ho Florabella dos Santos Pacheco simu sakramentu kaben iha Igreja Balide Dili iha loron 7 fulan ne'e. Oras ne'e Gaspar ho Florabella iha ona oan feto na'in-rua. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.